Haan nga dakas ti agbalin nga napubri. No da duma ti panangkita ti tao, dahita ti batayan nga sikakat asideg iti Dios. So nga ti duma Kristiyano da tapno bumaknang da, magabang-habak da, agbaling ti success, ti definition ti success kat adu nga kwarta, maala da ti kayat da, numaysada nga atleta karangabak da. So nagbalin nga ti panangkita da iti success kat kanayon nga ada jay positive side. Han nga may lemang ti kinagpaiso nga when it comes ti sangwanan iti Dios, han nga lunod kan hanga dakas tagbalingan na pobre. Actually, jay Proverbs chapter 28 verse 6 kunana, better is the poor that walketh in his uprightness than he that is perverse in his ways, though he be rich. Nasaysayat pa nga agbiag nga na pobre, nga maagbibiyag kamat iti kinapudno. Kaysa iti biyag mo kat baliktad, kilo, nga kunam kat bunga na kat nabaknang kang agpaiso, nung napnoan ka iti kalukuan. Hantay man nga ibagbaga nga, kontinto tayo nga agbalin nga napobre. Namahan nga may lumang ti kinagpaiso nga, adu iti nagagat ko na da, no nagagat ka lang, bumaknang ka. Adu ti nagagat nga mamutayo. Namahan da nga bimaknang, gapusta kasya iti naitudi nga estado, ti biyag dati sangwanan iti Dios. Ada mo ti daduma, bimaknang dati pag iti basit nga panawon, nang bigla nga napukaw. Ada mo ti daduma, talaga mat nga na naparaburan da iti Dios nga nasayat, estado ti biyag na ingana ti apuda. Nam majority iti biyag iti society tayo hanga na ilumang ti kinagpaiso nga napaba iti estado ti kat na pobre nga talaga nga rigat iti panagbiag. Ada tayo di estado iti nababa na pobre nga biyag. Katkiba kada kayo haan nga dakas, haan nga basol nga ada tayo hanga kunat nga ada tayo iti kasi nga estado nga biyag. Ada iti tiyempo na isaad kanin saad iti Dios dagiti tao nga ada ti umangat kan ada iti tinababa. En kunan niya po Dios nga nagapuan kanang isaad iti panagngato kan panagbaba ti estado ti biyag. No sigakat na ibatog kanyam kat iti nababa nga estado hangka nga madisdismaya. Ti importante nababa kang agpaiso ti estado nga iti biyag mo kat agbibiyag nga nalimpyo nasayat ti nga iti pakpakan mo ti pamilya mo kat nagapu iti nalinis nga banag nasayat ti nam nakalalas iti maysa nga estado nga sikakat nabaknang ka nung tinagapuan na amin iti kinabaknang mo kan sanikwam kat gapus ti kalukwan kan gapus iti panunot nga bangking kan kilo. Iso nga agpaiso agtrabaho tayo namno iti tinaybatog kada tayo nga estado ti biyag awan ti panagasinso arako kan tayo salamat apo. Importante nalinis iti nagan, nalinis nga iti pakpakan kan ipapabalon tayo iti anak tayo ket nagapu iti rigat ket nagapu iti nalinis nga wagas. Kaysa dumteng ti tiyempo nag-iimas ti kankanan ti anak tayo. Nag-iimas ti kankanan namahanga na ilamang ti kinagpaiso nga nagapu mat gayam ken nagtaon mat gayam iti kilo nga wagas kababain iti sangwanan ti Dios. Ti sangwanan ti Dios kunana nasaysayat nga kitaan na nga datoy ti panag-estado nga napaba pakpakanan tayo ti anak tayo agalala tayo ti sildo tayo maalala tayo ti kanan tayo nga nagtaod iti nalinis nga wagas. Proverbs 28 verse 6. Good morning kada kayo kakabsat and welcome and kita nga nag-subscribe iti YouTube channel tayo ituloy ag-subscribe. And I hope makatulong kan makapalagip kada kayo. Iti Proverbs 28 nga dito. God bless.